Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уый хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. 30 миллиардӕй фылдӕр бахардз кӕндзысты ацы аз паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ нацпроекттӕ ӕххӕст кӕныныл Цӕгат Ирыстоны. Уӕлдай ӕргом бындурон арӕзтады объекттӕм. Аивады дӕснымӕ республикӕйы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг Уӕрӕсейы сгуыхт нывгӕнӕг-скульптор Дзбойты Михал бӕрӕг кӕны йӕ юбилей. Дурты ӕууӕлтӕ хорз чи зоны, уый тыххӕй бацӕттӕ кодтам сӕрмагонд ӕрмӕг. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр гом кӕнынц движение первых змӕлды хайӕдтӕ. Кадджын мадзал ацыд Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъолайы. Цавӕр нысаниуӕг ис ахӕм мадзӕлттӕн, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ Роскосмосы генералон директор Юрий Борисов бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Паддзахадон корпорациимӕ Цӕгат Ирыстон ныридӕгӕн ӕмархайд кӕнынц. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ ахуырадон ӕмӕ рухстауыны программӕты документы руаджы гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты. Цӕгат Ирыстоны наукон ӕмӕ техникон куыстуӕтты хъомыс фӕфылдӕр уыдзӕн. Космосон къабазимӕ баст компаниты архайдӕн бадзырд кӕй фӕпайда уыдзӕн, уый фӕнысан кодта Сергей Меняйло дӕр. Экстремизмы фӕзындтӕ ма руадзыныл ӕмӕ терроризмы ныхмӕ мадзӕлттыл ныхас цыд Цӕгат Кавказы ӕдасдзинады фӕдыл ӕмбырды Налцыччы. Амыдта йӕ Уӕрӕсейы ӕдасдзинады советы секретарь Николай Патрушев. Кусӕг фембӕлды архайдта Дзанайты Барис. Бӕстонӕй ныхас цыд ӕдасдзинады бахъахъхъӕныны уӕлӕмхасӕн мадзӕлттыл. Фембӕлды ма архайдта Цӕгат Кавказы федералон зылды хӕстбарджын минӕвар Юрий Чайка. Уымӕй уӕлдай, регионты разамонджыты ӕмӕ министрадты уӕнгтӕ дӕр. Бӕрнон кусджытӕ уӕлдай ӕргом аздӕхтой фӕсарӕйнаг сӕрмагонд службӕты ӕнӕзакъон архайдмӕ. Уыдон арӕх кӕрӕдзийы хсӕн бацайдагъ кӕнынц ӕхсӕнадон ӕмӕ дины иугондтӕ, национ диаспорӕтӕ ӕмӕ мигрантты. Фыццаг кварталы нацпроекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй дзырдтой хицауады ӕмбырды. Амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Ӕппӕт мадзӕлттӕн ацы аз рахай кодтой 31 миллиард сомы. Министрадтӕ ӕмӕ уагдӕттӕ дзуапп лӕвӕрдтой, ӕхцайы фӕрӕзтӕй куыд спайда кодтой, уымӕн. Сӕрмагондӕй фехъусын кодтой, проекты арӕзтады ӕмгъуыд цавӕр уавӕры сты ныр ӕмӕ семӕ баст райхалинаг фарстатӕ. Куыст цӕуы фӕткмӕ гӕсгӕ. Йӕ цӕстӕм дары республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Мы активно поработали, у нас был очень хороший результат. 99,8% освоения нацпроектов. В этом году у нас предусматривается тоже большой план работы, почти 170 объектов. Попрошу держать их на личном контроле и самое главное, чтобы был результат у нас наилучший. Хицауады уӕнгтӕ дзырдтой Алагиры хъармдӕттӕг системӕйы рацарӕзтыл. Ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. Уавӕры тыххӕй бӕстонӕй радзырдта цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Таматы Майрӕн. Хъармуадзӕн системӕйы модернизацийӕн снысан кодтой сӕрмагонд пълан. Паддзахадон къамис ӕй сфидар кодта. Баххӕст ӕй кӕндзысты Фонд развития территорий компанийы хардзӕй. Механизмыл бакуыстой федералон ӕмвӕзадыл. Цӕгат Ирыстон бахауд фӕлварӕн хуызы йӕ кӕм ӕххӕст кӕнынц, уыцы регионты хыгъдмӕ. Программӕмӕ гӕсгӕ бацалцӕг кӕндзысты дыууын иу котельныйы ӕмӕ баивдзысты хъармдӕттӕг хӕтӕлты километр ӕмӕ 123 метры. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕг Гӕззаты Юрийы номыл мемориалон фӕйнӕг байгом Комгӕроны. Уый ӕвдӕсӕм июлы фӕмард йӕ ӕфсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Мадзалы архайдтой нудӕсӕм дивизийы ӕфсӕддонтӕ, скъоладзаутӕ, хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы райдианӕй сержант Гӕззаты Юрий хӕцыд Херсоны ӕмӕ Запорожьейы облӕсты. Лӕгдзинад ӕмӕ ӕхсардзинады тыххӕй йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхгонд ӕрцыд Хъӕбатырдзинады орденӕй. Юрийы ном ссардтой минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Мемориалон фӕйнӕгыл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Ацы бон мӕнӕ нӕ хъайтар лӕппуйӕн йӕ Хӕдзары къулыл ӕртӕ цы къам конд ӕрцыди, уый цӕмӕй байгом кӕнӕм, уый тыххӕй. Абон нӕ хъӕуы фӕсивӕд, скъолайы ахуырдзаутӕ, скъолайы директор, мӕнӕ хъӕуы фӕсивӕд, йе фсӕддонтӕ, йемӕ чи уыди, йе мгӕрттӕ, сыхбӕстӕ, хъӕубӕсты адӕм ӕрбамбырд сты. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ахсджиаг хъуыддаг у, цӕмӕй нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн, не рыгон фӕлтӕрӕн уый сӕ хъуыдыйы уа. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ацыдысты террористон фыдракӕнд ма руадзыны ахуыртӕ. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ бӕстыхай ссардтой ӕнахуыр дзаума. Уый тыххӕй фехъусын кодтой барадхъахъхъӕнӕг органтӕ. Ахуыргӕнджытӕ ӕнтыстджынӕй ӕдас ранмӕ ракодтой студентты фӕскомцӕдисонты паркмӕ. Ахӕм тренировкӕты фӕрцы ведомствотӕ кусынц сӕ иумӕйаг архайдыл. Уӕрӕсейы гвардийы мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад бакуыстой фӕткмӕ гӕсгӕ. Ӕнтыстджынӕй сӕххӕст кодтой ӕппӕт нысӕнттӕ дӕр. Бахъуаджы сахат ма уӕд, ма бахъӕуӕд, фӕлӕ уӕддӕр ӕдасдзинад, фӕсивӕды ӕдасдзинад уый сӕйрагдӕр у махӕн. Ӕмӕ йӕ хъуамӕ хистӕртӕ дӕр зоной, хи дарын куыд хъӕуы, кӕстӕртӕ дӕр ахуыр уой. Эвакуация была совершена в кратчайшие сроки. Обучающиеся были выведены на контрольную точку. Руководство убедилось, что все обучающиеся эвакуировались из здания, после чего сотрудники Росгвардии совместно с сотрудниками МВД проверили все помещения в здании эвакуированном. Данные тренировки, согласно постановлению правительства, должны проводиться ежегодно, минимум два раза в полгода. Зындгонд ӕмӕ курдиатджын скульптор Дзбойты Михал абон бӕрӕг кӕны йӕ юбилей. Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт нывгӕнӕгыл ӕххӕст кӕны 85 азы. Дзбойты Михалы куыстытӕ зонынц иннӕ регионтӕ ӕмӕ бӕстӕты дӕр. Адӕмон нывгӕнӕджы ном дӕр хуымӕтӕджы нӕ хӕссы. Ӕцӕгӕйдӕр у адӕмӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон. Абон дӕр йӕ курдиат лӕвар кӕны йӕ бирӕ ахуырдзаутӕн. Дӕсны скульпторы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ацы дуарӕй куы бахизай, уӕд дзы ссардзынӕ чысыл дуне. Ӕрвылбон адӕмы змӕлдӕй фӕиппӕрд уӕвгӕйӕ, дӕсны фӕаразы алӕмӕты рӕсугъд дзауматӕ. Дзыбойты Михалӕн йӕ куысты бынат сси йӕ дыккаг хӕдзар. Куы йӕ бафӕрсай, аивад йӕ царды куыд фӕзынд, зӕгъгӕ, уӕд курдиатджын скульптор мидбылты худгӕйӕ дзуапп ратты, йӕ царды ӕнӕмӕнг хай кӕй сси, уый. Йӕ фыццаг куыстытӕ скодта сывӕллонӕй, разӕнгард та йӕ кодта йӕ райгуырӕн Хъарман-Сындзыхъӕуы рӕсугъддзинад. Почему-то мне казалось, что Къоста с нашего села был. Не так кажется, в детстве. Я в детстве еще до школы из русла реки с молотком и там зубилой я старался выбить портрет его. Потом то мелом, то углем рисовал на стенках, на все. Меня мать никогда не ругала за то, что я пачкаю стены. И когда? Это вообще то ли у него божественный дар был, что не мешать мне. Вот это поразительно. Йӕ царды фӕндӕгтӕ цымыдисаг ӕмӕ алыхуызон рауадысты. Михал йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йе сфӕлдыстадон фӕндаджы стыр бынат ахсы Гаппайты Иван, Дыгуры коммунистон партийы райкомы фыццаг секретарь, фӕстӕдӕр та культурӕйы министр. Уый федта хӕххон цӕугӕдоны былыл ӕлыгӕй бӕхтӕ цы саби кодта, уый курдиат. Йӕ куыстытӕ йын равӕрдта ӕрыгон курдиӕтты равдысты. Уыцы мадзалы фӕстӕ райдыдта ӕрмдӕсныйы сфӕлдыстадон фӕндаг. Дети играемся на улице, а вдруг около нас машина останавливается. Две женщины и один мужчина. И мою мать вызвали, а она мне кричит, напор на Марасу. Я пришел, все, что у тебя есть нарисовано и так далее, все собери, мы тебя сейчас в Дигору повезем. Что мне осталось делать, я так и сделал. Дзбойты Михалы куыстытӕ зонынц иннӕ регионты ӕмӕ бӕстӕты дӕр. Республикӕйы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн уӕлдай уарзон сты Ӕфсатийы скульптурӕ, Цӕнгӕт хиды ӕфсӕн фыранктӕ, Цӕгат Ирыстоны педагогон институты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи баззад, уыдоны номыл цыртдзӕвӕн. Дзбойты Михал у дӕсгай мемориалон фӕйнӕджыты автор, куыд политикон, афтӕ культурон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕн. Республикӕйы алы къуымы дӕр ныууагъта йӕ ирд фӕд. Вот иногда спрашивают, какую работу ты больше всех любишь? А я бы так просто сказал. Вот в российском народе есть такое же. Кого ты больше любишь из своих детей? Ответ такой. На руке несколько пальцев, и каждый палец одинаково дорог. Каждый палец одинаково болит, если его ранишь. Любой работе я не могу назвать. Какую-то работу я делал с меньшим вниманием, с меньшей отдачей. Ӕрмдӕсныйӕн ӕмбал нӕй йӕ куысты, куыд монументтӕ аразгӕйӕ, афтӕ портреттӕ нывӕндгӕйӕ дӕр. Йӕ къухты цыфӕнды ӕрмӕг дӕр свӕййы коммӕгӕс. Кусгӕйӕ дӕсны алы лыстӕг хъуыддагмӕ дӕр бӕстонӕй кӕсы, архайдзӕн ыл, цалынмӕ йӕм фау ӕрхӕссын ма уа, уӕдмӕ. Даже заказчик, где говорит, хватит, хватит. Это хороший вариант, да. Нет, я сам себя еще не исчерпал. Нывӕндӕн ӕмӕ зонындзинӕдтӕй кӕстӕр фӕлтӕрӕн хай кӕнын. Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт нывгӕнӕг Дзӕуджыхъӕуы нывкӕнынады аивадон училищӕйы ахуыргӕнӕгӕй фӕкуыста 30 азӕй фылдӕр. Йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ систы зындгонд скульптортӕ, фӕлӕ ӕгӕрон курдиаты хицау ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавы. Кӕд йӕхицӕн ном раджы скодта ӕмӕ у бирӕ хӕрзиуджыты хицау, уӕддӕр Михал абон дӕр ма кусы, йӕ уды хъарм бауадзы йӕ куыстыты. То, что я сделал, это хорошо. Но то, что я хотел бы, и уже даже в вариантах есть они, да? Вот, вот если бы сейчас правительство, допустим, поручило, я фактически физически я даже не смогу уже их исполнить. По моим эскизам группу скульпторов всех включить, и мы бы их реализовали. Вот это бы было здорово. Аивадуарзджытӕ ӕмӕ аивад иртасджытӕ иузӕрдион сты. Дзбойты Михал у ӕгӕрон курдиаты хицау. Адӕмон нывгӕнӕджы ном хуымӕтӕджы нӕ хӕссы. Ӕцӕгӕйдӕр, у адӕмӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон. Абон бӕрӕг кӕны йӕ 85 азы юбилей. Нывгӕнджыты цӕдисы залы байгом уыдзӕн йӕ куыстыты равдыст. Юбилярӕн арфӕ кӕнынмӕ сӕмбырд уыдзысты йӕ хӕлӕрттӕ, хиуӕттӕ ӕмӕ йын йе сфӕлдыстадӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдон. Цы сты 85 азы ӕгӕрон курдиаты хицауӕн? Йӕ хъару сӕфт нӕу, ӕмӕ уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дарддӕр дӕр йӕ курдиат таудзӕн Ирыстоны зӕххыл. Уазиты Зӕлинӕ, Козаты Валерия, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абоны цӕгӕйдӕр нывгӕнджыты цӕдисы байгом Дзбойты Михалы куыстыты равдыст. Фенӕн дзы ис, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм экспонаттӕ алыхуызон жанрты. Портреттӕ, цыртдзӕвӕнтӕ, Нарты кадджытӕм гӕсгӕ конд скульптурӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг дзауматӕ. Юбилярӕн арфӕ ракодта парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Мадзалмӕ саккаг кодтой культурӕйы кусджытӕ дӕр, хиуӕттӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ. Сфӕлдыстадон архайды фӕдыл скульпторы схорзӕх кодтой кады гӕххӕттытӕй. Равдыст ахӕсдзӕн 28 апрелмӕ. Эти монументы заставляют задуматься о нашем великом прошлом, о нашем настоящем, являются той нравственной основой, которая формирует дух нашего народа, тот дух, который и сегодня позволяет совершать очень героические поступки. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр гом кӕнынц движение первых змӕлды хайӕдтӕ. Кадджын мадзал ацыд Дзӕуджыхъӕуы 13-ӕм скъолайы. Барабанты цагъдмӕ рахастой Уӕрӕсейы ӕмӕ Ирыстоны тырысатӕ. Скъолайы стыр ӕргом здахынц сывӕллӕтты патриотон хъомыладмӕ. Цалдӕр бонмӕ организацийы уӕнгтӕм хи бафыстой 100 адӕймаджы. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, педагог ӕмӕ зондамонӕджы афӕдзы фӕлгӕты регионы ацы аз кӕй ацӕудзӕн къорд мадзалы. Ӕргом здӕхт цӕуы президенты амынддзинӕдтӕм. Йӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны байгом движение первых змӕлды хайад. Мы очень рады тому, что данное отделение открылось в нашей школе, так как оно дает фундамент для реализации своих проектов. В ближайшее время мы планируем реализовать свой проект по военно-патриотическому воспитанию. Вы являетесь теми людьми, которые в дальнейшем будут проводить и реализовывать государственную молодежную политику здесь и сейчас, сегодня на местах. Мы для вас постараемся сделать все. Мы будем вместе с вами реализовывать различные проекты, проводить различные конкурсы, всяческие мероприятия. И все это будет делаться для вас, совместно с вами. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты историон факультеты ӕмӕ Цӕгат Кавказы арӕзтадон техникумы ахуырдзаутӕ ӕфснайынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты цыртдзӕвӕнтӕ. Мадзал цӕуы ӕппӕтадӕмон патриотон форум «Наше Отечество-йы фӕлгӕты. Форум баст у Кавказы тохы уӕлахизы 80 азы бонимӕ. Фӕндзӕм апрелы студенттимӕ фембӕлды рӕстӕг Сергей Меняйло проектимӕ сразы. Бархионтӕн арфӕ ракодта, сразы цыртдзӕвӕнты аивдзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн кӕй нӕй, уыимӕ. Очень отрадно, что после обращения внимания главы Сергея Меняйло к нашей акции захотели присоединиться огромное количество общественных организаций и ведомств республики. В ближайшее время мы проведем, значит, масштабную акцию на госпитальном кладбище совместно с Союзом детских подростковых организаций в лице Жанны Маргиевой, в том числе руководителя организации. И госпитальное кладбище внесено в реестр объектов культурного наследия, и глава на встрече со студентами подчеркнул важность именно участия в этих акциях студентов истфака и неравнодушного населения нашей республики. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уӕ бон фенын у нӕ сӕрмагонд сайты ӕмӕ социалон хызӕгтӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.